počeo sam trenirati s 8,5 godina, znači praktički svidjela mi se košarka i mater me pitala kao da se ti upisao, ja govorim može. Ona je razgovarala tada sa legendarnim šibenskim igračem Željkom Marevijom i on je pitao koliko sam visok, mislim. Ona je rekla, sad se ja ne sjećam koliko sam tada bio visok, ali kad je mu ona rekla moju visinu, on je rekla odmah ga dovede, tako je praktički počeo. Marelja je igrao tada, mislim, ono legendarnoj ekipi 83. godine gdje je bio i kapetan. Mislim, bio je najstariji igrač, svi su ga zvali Čača, tako da je on, mislim, i on ima te neke zasluge zašto se upisao u košarku. U omladinski ne, pamtim prvu utakmicu, znači u seniorima, kad sam prvi put zaigrao za Šibenku, to je bila je liga za ostanak, Zagorje, Techno Beton, mislim, ja ne znam, oni sad postoje više jer su pod nekim drugim imenom igraju, znači to je bila utakmica na Baldekinu i igrao sam mislim 11 minuta, jedan pojedin, da sam jedno bacanje, znam da dobio sam 2 bacanja i sad mislim, na neki način su sve oči bile uperene u mene, prvo sam šutnio ko da je kamen, baš je strašno bilo teško, drugo sam zabio, to mi je bio sam jedan trenutak koji ću pamtiti cijeli život. Situacija je bila jako loša u to vrijeme, Šibenci već imali smo neku seriju poraza i već se naslučivalo da uopće nećemo upati ligu za prvaka. Meni se otvorila prilika, dobio sam poziv Zadra, bilo mi je izuzetno teško u početku, iako sam mislio da sam dobar u tom trenu, kad sam došao u Zadar, već na treningu sam vidio da je to sasvim neka druga dimenzija i trebalo mi je dosta vremena uopće da dođe na neku razinu, da igram, da uopće budem konkurentan, da mogu igrati na tu razinu. Zatim opet idem sist, zagrlim zavisti cinizam, mada nema ni za isti. Evo već 4. mi sezona, ovdje stvarno klub je rastao kako sam i ja došao, tako da mi je i to pomoglo da ostanem u klubu. Prve godine smo igrali Eurocup i finale ABA lige. Prve smo izborili Euroligu, druga sezona je bila, znači prva sezona kluba u Euroligi, dosta veliki entuzijazam. Međutim, te godine smo promijenili 3 trenera i nekako ništa nismo ni osvojili i na kraju dosta nekako vidjelo se da to nije bilo dobar put, dosta se igrača dovelo sa strane i onda se klub treće sezone moje ovdje okrenuo jednim drugim putem, doveli su se mlađi igrači i krenuli smo graditi praktički od početka. Bilo ih je jedno 3-4 baš, znači meni je ostalo u sjećanju prvo osvajanje kupa, zato što je bio prvi trofej, kupa Krešimira Ćosića, prvi trofej za klub, dosta je to bio emotivan trenutak. Drugi je sigurno prošle sezone kad je Noah Smith pogodio šut za pobjedu u areni ispred 16-17 tisuća gledatelja na finale. Stvarno jedna od najvažnijih pobjeda u karijeri. Sigurno moram tu staviti i prvenstvo Hrvatska smo osvojili, ipak mi je to prvi put i tako. Ama reći ta 3 trenutka su najbolji. Ko da vratiš kvere sada, šibenske kale ostale bije su. Pa leđe, mislim da je to za moju poziciju nekako i najnormalnije i najbolje se osjećam kad igram leđima. Nekad se može dogoditi lice, ali to je rijetko. Pa ima, mislim, uvijek ističem uzor mi je praktički, možda ne od početka kad sam počeo igrati, ali dosta dugo mi je bio Tim Duncan uzor i sada, mislim. Uvijek sam pokušao neke njegove poteze skinuti ili igrat kao on, mislim. Znam da to nije moguće, ali pokušao sam učiti na taj način. I naravno, poslije njega Dražen Petrović koji je, kad se rodiš u Šibeniku, ako igraš košarku, sigurno da te Dražen mora biti uzor od početka. Sigurno da je bilo nezgodno matchup, dosta je nezgodno igra protiv Marijanovića, ćemo reći, čisto zato što
jednostavno se ne susrećeš svaki dan s tolikim igračem i ono moraš biti posebno koncentriran. One godine kad je Maccabi igrao ligu, sigurno Sofoklis, Marcianitis, isto ne mogu puno da, zašto? Ono, isto dosta nekad nezgodno bilo i protiv Gečes koji igraš, pogotovo ako je taj dan on dosta dobro raspoložen, jako teško. Pa pratim, mislim nije to sad ono nešto podrobno da pratim, ali ono, znam ono, pogledam sažetke, pogledam top 10, kad je playoff malo više pratim tako. Mislim, htio sam sebi dokazati da nije mi to toliki bauk da, znači, da mogu igrati ravnopravno protiv tih, doduše nema tu najboljih igrača, ali ima ovih mladih dobro. Dosta dobro pratim nogomet, možda nekad čak više nego košarku, ono gledam ligu prvaka, ono, ove evropske lige, je dosta dobro. A nema, sad kad razmišljam s kojim talentima, nema, stvarno sad mogu nešto reći da dobro plešem i plivam, stvarno ne mogu. Sam moram razmisliti tako, teško je se nešto. Pa da, ima dosta težak izbor, a ja bi rekao Dražen, mislim, možda zbog sporta s kojim se bavim, ali ne trebamo nikako zaboraviti Fausta Vrančića, a ja bi dodao i Mišu Kovača u nekoj drugoj dimenziji, znači, ajmo reći njih trojici. Arsen Dedić, da se ne uvrijedi, što sam ga zaboravio.